mayambu ahanba maktada Manipuri wari yumjauna mayambu amuka hana punemjari. Ngasi so akhuna mayamgi damaktani haidana pholohora story ama puduna laksari. Wari asili thoksarapa matamda soikiba langkiba kaya yaurabasu mayamna puksal sauna ngakpiyu. Aduga amana wari asi hingliba natraga laikhidraba kanagumba mataga mari lenana ijaba wari nasade. Bhapna mapung phana sagasaduna ijaba wari amakakni. Phare mayam adudi wari asi haunaba tawjaraklagi. Ngasigi wari asigi maming Mirel Khun. Ronita amadi angaubi mabani labukta kumuraga karakpani. Ronita na hirai. Ise aigi sado masasi sagalira karigino khangdi ngarang nahandagi masasi nungaite haidana adum haiduna leire. Angaubi na hai Ronita nang angangado ngalingai matamda hospital da mutang puraga yengtho. Kanana khangni haujikangi laina singa sina jaja yamna tholakpanina khalibani adubu paisa se konada basida isu ise yamna matha yamna sarabani mapa su langphai salaga thabaga si suba nomba tawkhibanina paisa se haigadabadu su haifam se mata leitraba ehe hai nangi nupado ngasi lakani haidana laikai gi miyoi singna su khara khara hainai ne thabak suba a singda manda sana khiba singado ise madubu sengbu senglabro aidi phone so mata paide sengabani makhagi silairiba gorobagi nupina swairami gorobagi nupina adubu sumlabadi phare kaino langphaida salaga thabak subani na paisa sukhara dum marang kaira mani se hoi lao se nangi mathado saruranu lao nasanu pa tombadura au mani se ahaldumadi kasu thoidokpa tawdi atombado pepe kayamna naganbani piklingai matamdagi su yamna narai aduga hojiksu sahi taruk suraklaba matam si phawbada masase pepe laubagi mathakta kaigino khangdi handa marakti chaw thawai basu pak yakhidre afare se nangi nupado laagane hospital da phajana yengthokna bohona oibema ana ba haibasidine kuida phumjilaga thamba yadabani ngalingai matamda sasat yenghauba asi hairaga wari watai sanaduna laglei Ronita amadi angaubi Ronita na mayum dehek yoba matamda masanu pahalna ima nanaukse masilda su kekeno khara ngangi ha keke ngangi ba khangdi masilda surol mayam ama lole amuba pareng aikhoi gi mung asida lai haidana yamna ngangi hi lausi ima ga khara thuna sangsila napa du sunga silakani haibani ha baba nga silakani haibro haibani asi hairaga Ronita amadi mahaki masanupa makhoi ani pulap sangminarakle masanupa tombado imung dehek yauba matamda masilda mayam ama kekeno maro mari khangdaba mayam ama ngangduna leirami Ronita na hapet uhauba tahoba mayam singadugi marakta ama ai amuba pareng lai asi haiba khaktang tahawi Ronita na kaino mana ngangisi kadai da amubono imagi bungo atomba se ima lae asi hairaga Ronita prap sangi Ronita na hek sangba matamda masanu pa atombado asum nairai ima ayamna kiri nangi tungda muba malaire ima asi hairaga Ronita na mahaki masanu pado maduda mu yengi aduga mahaki tung thangba sarugodom da mu leiduna yengpa matamda karigumba amata hek leiramde masanu pahala sidi manau no paduna ngangla iba mayam singadu taruba matamda masa se aduki matik kisu yamna kiri adu bunung thil pobok ki matamnina mahaki masase ka hena su khansilude asumna Ronita mahaki masagi manakta prap sanglai ibunga salo sakhumdagi ising ayingbado khara lautholo nanau no pagi laibakse mutang yengsi laibagase saraga chorol mayamama ngangla ibra salo amutang yengsi asi hairaga Ronita mahaki masanu pahalado sakhumda thajingkhre aduga masanu pa tombadugi manakta prap sanglaba matamda masanu padugi laibagado taplauna pai mai hoba makai sarami sidi mai hoba makai saramedana hai an saba isingdo khara thuna poroi mada asi hairaga masanu pahalado supra putholai manau no padugi manakti isingado thami ising aduna maraibakta na pire
ꯐꯤ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯣꯅꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯐꯤꯡ ꯐꯤꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯔꯣꯅꯤꯇꯥꯅ, "ꯏꯁ, ꯅꯄꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯕꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯅꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯣꯅꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯃꯥ, ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯏꯃꯥ." "ꯅꯄꯥꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ. ꯅꯄꯥꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯀꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯦ. ꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯔꯤ ꯏꯃꯥ." "ꯁꯦ, ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯤꯒꯅꯨ ꯁꯦ, ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯔꯣꯏꯁꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯨ ꯊꯦꯝꯃꯤ ꯔꯣꯅꯤꯇꯥꯅ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯣꯅꯤꯇꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯔꯥꯃꯦꯁꯇꯣ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯔꯥꯃꯦꯁꯅ, "ꯍꯥꯏ ꯔꯣꯅꯤꯇꯥ, ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦꯅꯦꯍꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯑꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯥꯃꯦꯁ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯔꯥꯃꯦꯁ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯥꯃꯦꯁ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ "ꯍꯥꯏ, ꯑꯇꯣꯝꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ?" "ꯑꯁ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯃꯩ ꯍꯧꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯗꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯁꯥꯕꯨꯡ ꯅꯨꯡꯕꯨꯡ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕꯅꯤ. ꯄꯩꯁꯥꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯈꯠꯀꯦ ꯈꯟꯕꯁꯦ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦ. ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯄꯨꯔꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤꯕ?" "ꯌꯦꯡꯁꯤ." "ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯈꯔ ꯐꯔꯕꯣ?" "ꯐꯤ ꯈꯔ ꯅꯞꯄꯗꯒꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯔꯦ. ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯆꯣꯔꯣꯟꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯜꯂꯤ. ꯑꯃꯨꯕ ꯄꯔꯦꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤ. ꯁꯦ, ꯄꯥꯟꯊꯔꯒꯨꯝꯁꯤ. ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯁꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯔꯥꯃꯦꯁꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯨ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯈꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯔꯥꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯔꯣꯅꯤꯇꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯉꯥꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯨ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯥ ꯁꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯐꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯥꯔꯕꯁꯨ ꯄꯥꯛ ꯄꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯟꯊꯋꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩ ꯀꯩꯀꯩ ꯂꯩꯅꯥ ꯇꯤꯟꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔꯁꯤꯡꯅ ꯐꯖꯅ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯃꯌꯥꯝꯅ "ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯊꯔꯒ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯎ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯎ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯁꯤ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯣꯅꯤꯇꯥꯅ, "ꯗꯣꯛꯇꯔ, ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔꯁꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯀꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯔꯣꯅꯤꯇꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯄꯨꯊꯔꯛꯂꯦ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ, "ꯉꯥꯏꯈꯣꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗꯒꯤ ꯄꯨꯊꯔꯛꯄꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯥꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ, ꯍꯥ? ꯑꯁ, ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕꯗꯨ, ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯦꯡꯁꯤ." "ꯑꯦꯔꯥ, ꯇꯣꯈꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯌꯥ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯒꯗꯕꯁꯨ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ." "ꯑꯁ, ꯀꯩꯗꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯁꯤ." "ꯍꯥꯏ, ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯇꯣꯈꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯧꯅꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯇꯣꯈꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯤꯅꯤ." "ꯑꯁ, ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯁꯤ." "ꯐꯔꯦ, ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯈꯔꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯖꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯀꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ. ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯁꯨ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕꯗꯨ ꯔꯥꯃꯦꯁ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯧꯊꯣꯛꯎꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯥꯏꯕꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯔꯕꯨꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯖꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯄꯨꯡꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯅ ꯄꯨꯡꯇꯥꯛ ꯇꯥꯛꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯃꯛꯇꯤ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯥꯃꯦꯁꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯔꯥꯃꯦꯁ, ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯝꯗꯕꯅꯣ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯤ?" "ꯇꯣꯈꯥꯏꯕ, ꯑꯇꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ. ꯃꯁꯥ ꯁꯥꯒꯠꯄꯗꯨꯗ ꯆꯣꯔꯣꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯕ, ꯑꯗꯨꯒꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ. ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕꯁꯨ ꯈꯔ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ." ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕꯅ, "ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯈꯠꯂꯒ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯈꯠꯂꯨꯔꯦ. ꯗꯣꯛꯇꯔꯁꯤꯡꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯈꯔ ꯊꯥꯔꯛꯏ. ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯥꯔꯕꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯐꯧ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ."
ꯗꯣꯛꯇꯔꯁꯤꯡꯅ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯩꯀꯩ ꯅꯥꯔꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯥꯌꯦꯡ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔꯁꯤꯡꯅ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯎꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯥꯃꯦꯁꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ, ꯗꯣꯛꯇꯔꯁꯤꯡꯅ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯐꯔꯦꯁꯤ, ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯃꯦꯁ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯔꯥꯃꯦꯁꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯐꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯐꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯁꯤ ꯌꯣꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯛꯄꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕꯅꯁꯨ, "ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯐꯅꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯁꯥ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯃꯦꯁ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯔꯥꯃꯦꯁꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕꯅ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯁ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯀꯩꯗꯧꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯨꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ? ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯁ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ." "ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ?" ꯔꯥꯃꯦꯁꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕꯅ, "ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯈꯣꯠꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏꯔꯝꯗ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯦꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯂꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯔ ꯈꯨꯠ ꯆꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯑꯖꯥ ꯄꯨꯖꯥ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯥꯃꯦꯁꯅ, "ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ, ꯌꯦꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ?" "ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯂꯥꯡꯕꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯐꯖꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯡꯉꯒ ꯐꯖꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯈꯔ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯃꯦꯁ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯥꯃꯦꯁꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔꯁꯨ ꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕꯅ, "ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯁꯣꯛꯄ ꯖꯒꯥꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯊꯣꯛꯑꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯋꯥꯅꯁꯨ ꯂꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯁꯨ ꯆꯦꯠꯆꯦꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯦ, "ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯐꯥꯗꯣꯔꯦ ꯐꯥꯗꯣꯔꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯆꯞ ꯇꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯝꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯔꯥꯃꯦꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯤ꯫ "ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯏꯇꯥꯎ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯥꯃꯦꯁ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯣꯛ khongꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯔꯥꯃꯦꯁꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯏꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯇꯤ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯃꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯍꯜꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯔ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯎꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯁꯦꯔꯥꯟꯅꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯧꯅꯔꯛꯄꯅꯤ꯫
Laikai gi miyoising angang asigi mathau mangam pangthoklamdai gi matam aduda laikai gi angangsingna sumna swahirai haibadi laikai gi nahasingna ngasai amaiba tokhaiba haibra sigi maiba oiribado mahaksu lairami hai aigi wakhaldadi tokhaiba hairiba maiba si mamang thakki matamdagi hauna mina su kaya nungsinadaba nupa amakhakni aigi wakhalda mahakna hatoibra khali angang asi asumna hairakpa matamda khulaikai gi naha amana ai sumali tokhaiba hairiba maiba si kaya thoina haitaba sumali aduga bangonda laigi tingi miyoising mayam ama yenghalibasi aidi kaya thoidokna su pamba oidi asumna wari sanaringai matamda laikai gi ahal amana hai tokhaiba hairiba ngang asi nakhoina khangdaba khara lei nawai aikhoiga si makhoina kitangdi angang oi aikhoiga makhoiga si sanaminarakpa matamda tokhaina taduna dumak leirakpani aduna bu mahaki maming asi tokhaiba haidana tongana taraga leiribasini tongana taraga leiba miyoiba bu kayam jugot sagaduribano afaba thabak tarongane heba thajadi phattaba thabak tawraga mahakna angang asi karigumba ama tawraga mahakna hatokpa sumali mahaki karigumba khara kananabagi damakta asumna hek hairakpa matamda khulaikai gi miyoising asi tokhaibana hapoiramgani angang si hairaga nakhoi mayam asi wawa hekta launarai asumaran amata su khangba tawda makhoina tokhaibagi mayum tana lakli tokhaiba songang asi leitaba matamda mahaksu nungaitana dumak leijibani asumna ramesu karigumba amata khangba janati angang asigi mathomangam loisilaba matungda khulaikai gi miyoising nahasing asi tokhaibagi mayumda lakpani tokhaiba songang adu sikhibaduda mahaki masasi khara nungaitabani adum tumina leirami tokhaibana aina layingba matamda angang asi sikhrabako mapaduna kari wakhalno khalamgaduribasi aina hatokpani mu khallaga leiramdanako pare thokpa marai laksarasani aisu dum tumina leirage asi hairaga tokhaibasu tumina leiringai matamda mahaki yum asida kana no miyoi khara lakli miyoi khara law khongduna lakli nupi di amata yorokti nupa ngaktani asumna tokhaibasu karino haidana yengluba matamda mahaksu uri khulaikai gi miyoising asi hawdana laibado tokhaibasu sapsabi karigino haibasu khangdi tokhaibana khulaikai gi miyoising hawduna laibasina karigi kaidoba yauraba jano aigi yumda laibasina asi hairaga tokhaiba wakhaldi seranaba amata khanba lekti tokhaibasu prap tholai mangolda hek leplaga tokhaibana mayam aigi yumda lakpasibu hai nangi tawriba thabak mayam singado nangna khangjinadaba sarido kaigino hayu ngasigi thawdo asi angang asi kanana hatpano hayu asi hairaga khulaikai gi halaman singna wahang bahang tawba horaklei tokhaibana kari wafamno mayamna habiri sibo aidi angang asi sumna khaktangi layeng jaba khaktani kaisu thudokpa amata su tawkhiba leiti asi haina tokhaibana khumi adubu khulaikai gi miyoisingna tokhaibana hairaklibu wafam singado amata su thajaki laikai gi halamana erai bunga nagun khangi beklingai matamdagi hauna nang se karamba mino haibasi aikhoina khangduna laabani nahawai gi matamdasu khulaikai gi miyoisingna sibon angna khiba sumayam amale yaukhrabani nang na handa marak tawrakliba mong tawsinga se aikhoi khangi nangi yum asida sanariba lai mayam singadu su khangi angang asida nangna kari nungai taba lebagi damakta nangna angang asi hatokpano asumna ahal aduna hairakpa matamda tokhaibana kainu mayam na habiri sibo khura aidi angang adu hakhiba nati sumna khaktangi mapaduna imanaba oirubagi aingonda amutang yengbiyo haidana aisi yengjaruba khaktani aisu ngasai makhaidagi angang adu leitabaduda nungaiti haidana aisi leiramlibani angang adu aruba phibamda leire haidana aisi mamaga mapaga dasu hairambada ngairibani aduga angang asi tumina leikraba matungda sor tatkibani hai nangna semjen sanjilaga ngangiba mayam singado amata thajade nang maibani maiba oiraga aduk jamna leikai asida nasin thiba oida padaba thabak mayam ama tawribado nang karigino nate nang napunsi se teningbra asi hairaga ngangna duna leiringai matamda tokhaibana sanaba maha khaktangi haibadi laikaida migi posai kaikara amanga ta thoknaba sanaba nataba lai singadasu
खरा निंबुं मथि फोंबावरक्लबा तांजानी सखुमलोमदा कनागुंबा अमना पोसैसिंग असि लांखाइबा थुगाइबगी मखोल असि ताबा हौरकपनि खुल लैकाइगी मियोइसिंगना करिनो हाइदना मयाम असि तुमिन यंगनै लैकाइगी नहा अमना तु सिदबु महक मथंदा लैबयु मसिदा लाइगी तिंगी सानदे हाइबसे अइखोइ थाजगद्रा नथे असिबो अइखोइ थाजगद्रा हाइबनिदा असि हाइरगा इमुंगदा कना लैगे हाइदना लैकाइगी नहासिंगदो प्रप संसिली अदुबु कनागुंबा अमता लैरमदे तोखाइबसु तौरक्लिबा मोंग मतौसिंग असिदा मसा सिंगकपनसु खमथेंगले तसेंना अंगांग असे महकना हाखिबमक नतबनिना महकसु यामना नुंगाइते असुमना लैकाइगी अंगांगसिंग खरा इमुंगदा संगदुना येंगलुबा मतमदा कनागुंबा अमता हेक लैरमदे लैरिबा उपु खंगदोलसिंग अदो मसा मतोमना निक्पा हौरक्ले तौरिबा मोंग मतौसिंग असिदा खुल लैकाइगी अंगांगसिंग अदुसु प्रप थोकनारक्ले इमुंगदा तौरिबा सब्द्रा मयामसिंग अदुदा लोइना तमले मदुदा मयामसिंग अदुना सावरगा तोखाइबदा सुना हिरई अय यारे महापापी नंग खुल लैकाइसिदा लैबा यारोय असि हाइरगा खुल लैकाइगी नहासिंग अदो प्रप संसिलई अदुगा तोखाइबगी ममाय ममिता पोप लाउना थोंबा हौरकपनि असुमना तोखाइबा सुमयाम मदुदगी नाबदो खांगलगा महकसु थरो ओली असुमना लैरिङै मतमदा लैकाइगी नहा खरा प्रप संगलगा इमुंगदा मारगा यिंगी असुमना यिंगबा मतमदा इमुंग अदुदा कैकेनो खरा सुलाइगी तिंगी सानबगी कैकेनो खरा सुरम्मी लैकाइगी मियोइसिंग असि असुम फगी यामना साउगलक्ले तोखाइबना तौरिबा मोंग मतौसिंग असिदा मयाम असिसु लोइना मै होबा मखै साउनरक्लगा खुल लैकाइसिदा मसि लैहंबा यारोय सबसाना पारा तमलगा तांथोकदबनि हाइरगा तोखाइबदो मयाम संगलगा तप ताबा मखै फुरी असुमना फुबा याबा फुरबा मतुंगदा तोखाइबा महाकी मसासी सुमना मयामगी ममांगदा लालहल्ले ngaihaktanggi matungda ramesu masa kaina khibagi maisaktuna maram oiduna laikagi myoisingna langba khotpa tauribado mahaksu tholakte asumna leiringai matamda tokhaiba mahaki masasi mahakna sumna herai mayam aibo muktadi aigi thawai samuktadi kambiu tasing ai landabani mayam asumna hairaba sumayam asina tabidre pop laun hekta thajalli तोखाइबा महाकी मसासी इना पुंगांग ngamle asum tawdana तोखाइबा महाकी मसासी लेंग बोट पंgamdre laikagi myoisina mahaki maru ase sitnana kokle aduga amuk yanghang tairaga mahaki masasi khul laikagi mamangda adumak chalhali तोखाइबा mahaki masasi kaibana suyadre asum tawdana तोखाइबा mahaki mung manung ase loina thugaire yum adu soloina yangkhaiba thugaiba tawraba matungda mahaki mamang maktada mai thakre तोखाइबा सुखुल लैकाइसिदा लैबा यारोय हाइदना तानथोरक्ले असुमना तोखाइबा पालेफम सोमता लैता अदमक महाकी खोंथांग असे थांगदुना लाक्ले खुल लैकाइगी मियोइसिंग असिसु रामेशकी मसासी तोखाइबाना हातपनि हाइरगा यामना साउना मयाम असे सोनहावी तोखाइबा महाकी मसासी असुम खन्थरुरगा असुम साउगदा फाउरक्ले तोखाइबाना यामना साउना सुनाइरई अइना खुल लैकाइसिदा फनबा हाइदना नहान मखै तौरुरिबा थबक मयामसिंग अदुदि लैकाइगी मियोइसिंग असि नुंसिबिदबा ओइरे अदु ओइरबदि खुल लैकाइसि अइना उफुल साबा मखै नेखाइबा तारेदना अइगी सासे कशु थोइदोकपा तौसु तौदना नखोइना इसि सुमना हेक्ता लालहल्लाबा खंगनी अइना करी तौबा ngamge हाइबदो नखोइसु नमित थेटना येंगो अया माइ मे काक्सि लोइना पुंकाइ काइरे असि हाइरगा तोखाइबा सोदमक लाकपनि असुम तौदना रामेश महाकी नुपि अदुसु अदुमक कप्तुना लै रामेश नाहिरई यारे सेतोक्लो नंगाइगी लाइबक्ता सुमना थो हाइदना तमलमलबनि इसादो यामना नुंसिरगा सुकुइना सांना खोइगी इराक्ता तिलु हाइबा यादबनिना करिदि उपाय लै असि हाइना रामेशु सुसु लाउबा मखै कपई रामेश की नुपि रोनिताना सुनाइरई ngaiko ta tokhaibado tan thokre hari se karigino aisu khangdi aigi sanupa se mahakna hatpani haidana khul laika gi miyoisina mahaki masasi tap taba makhai phuraga khul asidagi tan thokre kari maramgi aisu khangdi
ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯌꯧꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁ ꯅꯨꯡꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯏꯇꯥꯎꯗꯨ꯫ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯇꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯇꯣꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯡꯄꯣꯝ ꯄꯣꯝꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯌꯨ ꯑꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯈꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯣ ꯈꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯎꯐꯨꯜ ꯁꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯩꯈꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯎꯐꯨꯜ ꯁꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯩꯈꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯈꯪꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤꯃꯨꯛ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯒꯣꯔꯣꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯨ ꯊꯛꯎꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ? ꯒꯣꯔꯣꯕꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ, ꯔꯥꯃꯦꯁꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤꯕꯩꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯇꯥꯕꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦꯗ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯩ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯁꯤꯔꯣ? ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯗꯣ ꯀꯌꯥ ꯐꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯥꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯁꯨ ꯄꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯇꯕꯅꯤꯅ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯈꯥꯏꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯡꯊꯥꯕꯨ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯒꯣꯔꯣꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯪꯗ ꯅꯠꯇꯦꯗ, ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯀꯩꯕꯨ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯀꯩꯕꯨ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯣꯔꯤꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ? ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯩꯅ ꯄꯨꯡꯇꯨꯝ ꯇꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯆꯪꯉꯒ ꯌꯦꯡꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ? ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯕꯗꯤ? ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯗꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯂꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯪꯉꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯒꯣꯔꯣꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯪꯂꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯊꯤꯕ ꯍꯨꯝꯕ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯒꯣꯔꯣꯕꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯒꯣꯔꯣꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯒꯣꯔꯣꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯏ, ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯤꯡꯒ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯒꯞ ꯅꯣꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯒꯣꯔꯣꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯣꯔꯣꯕꯁꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ꯫ ꯒꯣꯔꯣꯕꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯖꯤꯡꯒ ꯃꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯒꯣꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯝꯃꯤꯗꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯣꯝꯁꯨ ꯅꯣꯝꯗꯅ꯫ ꯒꯣꯔꯣꯕꯅ ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯣꯏꯗ ꯄꯥꯗ ꯋꯥꯗꯣ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯅꯨ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯅꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯅꯣꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯇꯨꯝ ꯇꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯒꯣꯔꯣꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯒꯣꯔꯣꯕꯅ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯒꯣꯔꯣꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯂꯩꯗꯅ ꯌꯦꯡꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯁꯨ ꯌꯦꯡꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯐꯠ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯒꯣꯔꯣꯕꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯐꯠ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯠꯇꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯣ
khara thuna thoknaba tausi asi haina duna leiringai matamda mamanabadu gi tung thangba sarug adomda musimuba ama lepaga leibadu gorobadi uri adubu goroba mamanabadu da tasing haibadi ngamdri maramdi ki khrani haidana mahaki masasi haiba sungamdri asumna leiringai matamda mu yingluba matamda leiramdri goroba mahaki wakhalda sumafam jaga asi karigumba khradi tawrabra haiduna wakhal khalai hanadagi hona laika gi miyosina khara ngangnariba tokhaibasi lagi tingi matangda kaigumba khara tawrabra haiduna goroba sukhalai laika gi miyosina ngangnariba mayam singasi khara sumla abra tokhaibasi laika gi miyosina lagi tingi matangda sanayena mayamna hainariba singasi sibu tasingna sanarabra asi haina leiringai matamda lakminaba mamanabadu madugi mamita kaykeno seran turan uba horakli mahaki mamita amuba pareng sana koja jatuna sanaribadu mahaksu uba horakpane mamanabaduna ita amuba pareng jatuna sanaribasi karino sibo asi haidana gorobade yenghali gorobana ha kadai waidano asi haiduna hanglakpa matamda mamanabaduna ada leirise nangbu udabro asi hairaga sumangda khudombi thili mamanabado gorobadi tasena udre gorobana hai kanagumba amata leitana lo yumda hanaba tawsi mamanabadu di sumangda kanagumba miyoi khara leire haidana masilda su yamna soli asumna leiringai matamda jinga mathak mayam singaduda kanagumba amana prek laun hekta satpagumna makhol khara tholakpani sumangda tokhai tariba jinga mayam singaduda prek laubagi khonjel tarakpa matamda goroba amadi mamanabado khamprek khangle mamanabaduna chasla tokhai bagi bhut mayam si swasida loina thadoktuna thamlaba male lo khara thuna sasi asi hairaga mamanabasi prap sengi haidana tawi maduda gorobana pharaga sunairai ngaikho aiwani ngaikho pulapuna saminasi asi hairaga mamanabado taplauna phai aduga gorobana sunairai ngaikho pulapuna saminaraga yumda yonaba tawsi natragati mafam jaga sida khoisu kuina panthaduna leibasi kaya phabadi oiro asumna hairaga leiringai matamda mamanabaduna kiba khara phanabani haidana mapal thoksilakli mafam adumaktada aduga mahaki singadu sokoi badaloina sakhairakle gorobana kaino ita nangbu ngawrabro ai ngawdi kiba khara phanaba haidana ai isagi haki singasi saithokjabani ita asi hairaga goroba hauksing haktangi mamangda makhoida tawrakpa mayam singado kaisu thoidokpa amate tawrakhidri asi hairaga makhoi sedu makmayumda halakle ngai haktangi matungda gorobagi mayum yaudana goroba sanghaure mamanaba amadudi mahaki masasi kaisu thoidokpa tawroi haidana dumak hairang chatki asumna gorobagi mamanaba se konthong yoromdagi matamda mahaki mamang maktada kanagumba amatuba samlaga sakhibado mahak nurakpani gorobagi mamanabasina tung thangba saruga sida kanagumba amatuba samlaga sakhibasi sibu karino sibu asi hairaga gorobagi mamanabasi adum tuminna lei aduga mahaki tung thangba saruga sida kanagumba ama leibagumna mahaki masasi samil khara phaurakpani gorobagi mamanabasi phalaithoktuna yengluba matamda kasu thudokpa amata leiramde gorobagi mamanabasi kibana su thak nikli mafam jaga si aigi konthong mapane mafam asida kaino khara tawbagum aigi sada phaurakliba karigino tokhaibagi mahaki lagi tingi mayam ama sanaramado madugi bhut pret mayam singaduna aigi tung asida inaraklabra asi hairaga mahaksu konthong aduda prap sangi haidana tawba matamda konthong se si sapaga matangamdri asuki matik yamna kankre konthong se si komna leibani adubu satpaga amate hek ngamdabaduda gorobagi mamanabasi satnaba haidana yamna kana tawrakli adubu upay amata leiti konthong se si ilai na sappa yabasida konthong se si sapaga amate hek ngamdri kari matawno asi hairaga leiringai matamda gorobagi mamanabado mahaki tung thangba sarukta masam manasi tap laun hekta pairaga
Kanagumba amana laktana hekta singi. Gorobagi mamanaba silongda tai. Aduga mahaki mamangmagda mitam khara leirami. Mitam asisu kanano haiba mahak masana amata hek khangdre. Mahaki masagi akoibasida mitam mayam amana leidana koiduna sanai. Gorobagi mamanaba sikibe malaktana mahaksu yamna kana laubani. Adubu laurabasu kanagumba amatan hek taakidre. Gorobagi mamanaba sina. Aigi thawai mayam. Aigi thawai amukta kambiyu. Aigi thawai se amukta kambiyu. Asumna haijarabasu kanagumba amata hek taakidre. Timu laimu mayam singaduna suro paiduna singlaba matungda Gorobagi mamanaba si maiba tokhaibagi yumpham tana prap singduna sakre timu laimu mayam singaduna. Aduga mafam aduda mase setuna Gorobagi mamanabado mase setuna hatkre. Asumna mamanabado hek sikhiba matam aduda maiba tokhaibadusu mahaki yumphamda lona lakle. Siriba misi adu yenglaba matungda mahakna suna solai. Khangbra nangna sa suaigi haksang asida phuba yaukibani. Aigi yum mai thakiba amadi mathang aigi sasi awa sai thengpi kiba miyosing amata lemna tharoi. Aina tharoi haribasni amata lemna tharoi. Asi hairaga tokhaiba masilda murum solaga yalma sauna. Siriba haksang mase taribaduda mahaksu matin sisilli. Aduga mahaki yumphamda sanglakaba matamda mahaki yumpham aduda leiriba timu laimu mayam sing aduda mahakna asumna haiki. Hai timu laimu mayam sa aina mafam asidagi thadokuna sakhiba matamda yumpham asibu nakhoi ngak sengani haidana lehoribasi masi yamna phari. Khollaikai gi miyosing asi aibu aranba tahanduna aigi sasi khollaikai sidagi tanthokibani. Masi pumnama asi nakhoina muktang dilaman khunggadabani. Aigi sada saibi saitheng pikhiba amadi yum asibu mai thakiba mayam singado nakhoina amamam toina loina hatkadabani. Asi hairaga tokhaibado mahaksu kaino khara sinaramlaga adu maksakre. Asumna nonga laklaba matamda khulaika gi miyosing asi mahai loina ekta pau phaunarakle. Tokhaibagi yumpham apa asida kanagumba amagi asi baksang laire haidana mayam ase hekta wawa launai. Tasengbadi haksang ase mase sitlaga hatkiba maramna kanagi haksang naibasi makhoi khangdre. Asumna leiringai matamda mamaigi sarugadusu mase sitliba marak aduda phumjintuna taraga leirami. Mayam asina yengluba matamda Gorobagi mamanabado oirami. Mayam asina Gorobagi mamanabani hairaklaba matamda pau mathang pinaraktuna Gorobasu lakle. Mamanabaduna tauramliba phibam adu uruba matamda Goroba mahaki masasi kibanu siyadre. Gorobana thak liklaga asumna hairi. Mayam maigi sasi ngarang di yusu khara ngaunabaga imanabase sumaina kaisu tahokdabani. Masu magi mayum yaunaba adu maksakhrabani. Aisu yumda dum lehore. Thokliba thokdo wathok mayam singa sima taw karamna thokpano haidana mayam hangi. Maduda Gorobana hairi. Mayam sap sabidi aisu khangodre. Mafam jaga sidagi magaiga si thoktuna lakpani. Asi hairaga hingda thokiba wari mayam singada loina tamle. Aduga mayam asisu angakpa loina phaunare. Mayam asina hainarai. Adudi tokhaibagi yumpham asida leiriba timu laimu mayam singasina mahaki masasi mase setuna hatlibra. Asi haidana mayam asi murum sonarakle. Adubu asi baksang asi kuina panthaduna thambadi adabanina mathau mangam bangthoknaba haidana mayam asi wawa hekta launarakle. Asumna Gorobagi mamanabasi mathau mangam phajana pangthokpa loisingkhraba matungda numit kharanigi matungdani kholaikagi miyosing asisu tokhaibasi tanthokhraba matamda karigumba kharadi tholakadaba mali haidana mayam ase kharasu khanarami. Numit ado ibai mahaksu lobukta thabak suduna leibani. Angaubi prap laaba matungda angaubina sumna hairi. Ibai handa marak khulaikai sida ngarang nahan misi sadana sikhiba as angangado nungaite ko. Ibai na hairi. Angaubi aisu yamna nungaite. Angangado mataw karamna hatlibano. Aisu khangdi khulaikagi miyosingna hainarakpani. Sigi leiriba hana leiramba yumpham asi haibadi amaiba tokhaibagi yumpham asi mahaki yumpham apa asida hatlambanina
ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯡꯒꯤ ꯊꯧ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯈꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯨꯔꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯌꯥꯏ, ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ, ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯡꯐꯥꯡ ꯈꯜꯂꯒꯨꯝꯁꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏ, ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯥꯔꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯦ? ꯑꯉꯧꯕꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯁꯨꯒꯗꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯋꯥꯠꯂꯤ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯍꯣ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯔꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯉꯧꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯦꯌꯥꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯀꯨꯞ ꯃꯀꯨꯞ ꯆꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯌꯥꯏꯗ ꯑꯉꯧꯕꯤꯅ, ꯏꯕꯦꯌꯥꯏ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ? ꯑꯉꯧꯕꯤ, ꯅꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯥꯒꯦꯁꯨ ꯀꯥꯔꯝꯃꯣ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯛꯁꯤ ꯈꯛꯇꯪꯁꯨ ꯉꯥꯏꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗꯨ ꯁꯣꯠꯂꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥ ꯆꯣꯠꯄ ꯂꯥꯏꯔꯤ, ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ? ꯌꯥꯔꯅꯤꯌꯦ, ꯅꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯥꯒꯦꯁꯨ ꯀꯥꯔꯝꯃꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯉꯧꯕꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯌꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯈꯥꯛꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯀꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯆꯠꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯌꯥꯏ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯏꯉꯛꯉꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯋꯥꯏꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯎꯗꯦꯅ꯫ ꯑꯩ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯀꯥꯍꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯕꯦꯌꯥꯏꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯏꯕꯦꯌꯥꯏꯁꯨ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯎꯔꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯌꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ? ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯕꯦꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯏꯕꯦꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯌꯥꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯀꯤꯔꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯌꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯅ ꯇꯨꯡꯍꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯣ꯫ ꯏꯕꯦꯌꯥꯏꯅ, ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ? ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯕꯦꯌꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯛꯑꯒ ꯗꯣꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯔꯧ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯂꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯈꯨꯔꯧ ꯊꯥꯡꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯖꯒꯥꯗꯤ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯦꯌꯥꯏꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯔꯧ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯨꯁꯤꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯌꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯛꯄꯅ ꯁꯨꯛꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯩ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯕꯦꯌꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯁꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯣꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯏ꯫ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯆꯤꯡꯉꯛꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯕ ꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯌꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯌꯥꯏꯅ, ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣꯁꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯉꯤꯕꯅꯣ? ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯝꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ, ꯁꯝꯁꯤ ꯑꯝꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯕꯦꯌꯥꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯅ ꯏꯕꯦꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯏꯗꯅ ꯆꯤꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯏꯕꯦꯌꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯛꯄ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯏꯕꯦꯌꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯏꯁꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯔꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯗꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯌꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯤꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯌꯥꯏꯅ, ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ
Timu laimu mayam ama noireko. Hai, aigi samasya mukta thadokpiyu. Aigi samasya mukta thadokpiyu. Timu laimu mayam singaduna nok tana kaisu amata thadokloi haibagi matagumna adum tawri. Asumna lairingai matamda IBI gi tung thangba saruga somsida kanagumba musinmuba asoba misak ama lakli. IBI lakliba khongpham mado haibadi khongi makhol ado IBI na haiphet laithok tun hek yingluba matamda yamna kiraba myoiba amagi saktamda musinmuna hekta leplaga masa manai sanglaga laklibado IBI su thu uri. Madu uruba matamda IBI mahaki masasi kibana pakhatpa mandana mahaksu wangang baga mate hek thokidre. IBI na oh soidredana aigi ngasi numit ai soidre asi haiduna khallaga leiringai matamda IBI mahaki nakal adomda kanagumba misak amana ini IBI hairaga kaurakle. Asumna IBI mamai phatlai thorakpa matamda tokhaibado leptuna leirami. Tokhaiba lepaga leiramba mawong matok sing aduda IBI yenglaga IBI na sumnai rai. Tokhaiba nang inegi thawai samukta de kallu. Tokhaiba se nang inegi thawai samukta kallu. Hairakli bo apham aduda tokhaiba masasi swai laun hekta mangki. Ngasai makai uriba mayam singa sidi tasing na tokhaiba nati. Mahaki mitam ama thadoktuna thambani. Asumna leiringai matamda kanagumba misak amana nok tana IBI hairaga kaubagumna makhol khara su tarakli. Makhol singa du hek taba matamda IBI mahaki masasi kibana su thak niklabani. Kaurakliba misaga se kanano haidana IBI mahaki masada su leidana yimi. Kaurakliba sita sina tokhaiba mahaki khonjelni. IBI oh aina tokhaiba tokhaiba mahaku phuba yauruba yumado tanthoknaba haidana isi yamna kana tawkhibado madugi mahaina oira male ngasi aigi sada phangliba saina ase asi hairaga leiringai matamda nupa mana yamna kana khakna nokpagi khonjel asi lepa leitana tarakli labuk mai kay domda IBI mahaki masasi sienaba haidana tawi adubu mahaki masamasi ngasai phokibado amuk hana yengluba matamda karigumba amate hek leiramjai IBI mahaki masasi khara hekne tajai asumna IBI mahaksu prap lakpa matamda mahaki tung sida kanagumba misak ama inarakpado madu adumak lepa leitana inarakpani IBI mahaki masasi kibana su thak nikli asuma selakpa matamda IBI khul yauri khul hek yauba matamda mahaki masasi khara hekne tajai makuta sulaten thangmai ama pairaga mapa masado lakli IBI gi mapuroiba amadi masanupa ani do lakli IBI da thokiba wari singa do IBI na tamle maduda mapa masani duna khanglaba nangi aduguma khudong thiba khara thongani khangdana silabani asi hairaga dum lakli adubu IBI makhoi humna sakhiba maige somda kana gumba mana dumak yengduna lehawi asum tawdana numidang saksaba toklaba matamda IBI mahaki maphamda tumba sanglakpani IBI mahaki masada kaya thudokpadi amata khanbadi tawde IBI na phare tum thanaba tawragi hayengki thabak asi okhak yami asi hairaga IBI mahaki masa asi adumak tum thaba horakpa tanjani ahingi matam su oisili thong asi kok launa thinba horakpani IBI mahaki masa asi nonaga no khakpa lawba tawbani adum nungaina tum thakhrabani asumna kok launa thinba horakpa matam aduda IBI mahaki masa asi mikap thoraklaba matam da IBI na kok launa thiliba se kanano karino sibo asi hairaga IBI adumak mamit ase pangduna leirami makhoi gi phamung asisu haibadi IBI gi phamung asisu thong he kansilakpaga thabani aduna makhola sinakna tari asumna leiringai matam de IBI mahaki thong ase baklaun hekta phakairakle thong phakairakpa matam adu de IBI mahaki masasi swai lawi IBI kari matawno da kanano sibo asi hairaga mahaki thong adudagi kanagumma misak ama tamna sangsilakle yamna kiraba saktamni sangsilaklibado atay kanagumba amatagi nati tokhaiba mahaki saktamda mami sami oina sanglaklaga IBI gi phamangda sapting hekta lepi asumna toriba mong motok singa sida IBI mahaki masasi lawgi khalabasu lawba ngamde IBI adum tumina lay aduga mahaki masasi thak nikna leiringai tanja aduda
ꯇꯣꯈꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨꯅ ꯏꯕꯤꯌꯥꯏꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯏꯕꯤꯌꯥꯏꯁꯤ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯕꯤꯌꯥꯏꯒꯤ ꯐꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯏꯕꯤꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯃꯆꯤꯜ ꯇꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯤꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯏꯍꯪ ꯂꯩꯍꯪ ꯁꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯛ ꯆꯛ ꯊꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯕꯤꯌꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯋꯥꯏꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯕꯤꯌꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯃꯥꯡꯗ ꯏꯅ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯨ ꯉꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯕꯤꯌꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ "ꯕꯕꯥ, ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯄꯥꯅ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ. ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ꯫ "ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥꯗꯣ, ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯅ ꯎꯐꯨꯜ ꯁꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯩꯈꯥꯏꯒꯅꯤ, ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕ ꯑꯈꯥꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯥꯝꯅꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯤꯅ ꯊꯤꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ, ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯁꯤꯗꯣꯛꯄꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ, ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯁꯤꯗꯣꯛꯄꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯆꯦꯜꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯑꯉꯧꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯥꯔꯨꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯀꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯧꯕꯤꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯥꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯒꯝ ꯒꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯉꯧꯕꯤꯅ "ꯏꯁ, ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯪꯀꯞꯇ ꯀꯞꯄꯤ. ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯜꯂꯦꯗꯀꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯉꯧꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯉꯧꯕꯤ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯁꯥꯕ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯉꯧꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯁꯥꯕꯁꯤ ꯊꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ, "ꯏꯁ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯦꯗ, ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯁꯥꯕꯅꯣ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯧꯕꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯧꯕꯤꯅ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕ, ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝꯇ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕꯅꯤꯀꯣ." ꯇꯣꯈꯥꯏꯕꯅ "ꯀꯔꯤ? ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯂꯦꯝꯅ ꯈꯛ ꯊꯥꯔꯣꯏ. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯁꯤ ꯃꯀꯛ ꯃꯀꯛ ꯀꯛꯑꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ. ꯅꯪ ꯍꯥꯠꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯛꯇꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯧꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯛꯊꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯉꯧꯕꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯛꯊꯠꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯒꯤ ꯁꯝꯕꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯅꯝꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨꯅ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯈꯔ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯝꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯜꯂꯤ, ꯀꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕꯁꯤ ꯀꯤꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕꯁꯨ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ, ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯨꯡꯇꯥꯛ ꯇꯥꯛꯂꯒ ꯄꯨꯡꯃꯨꯠ ꯃꯨꯠꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯪꯖꯍꯧꯔꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯂꯥꯟꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯪꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯆꯪꯅꯕ ꯉꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯃꯇꯝꯕꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯤ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯟ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯉꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯒꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯤꯟꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯪꯅꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯁꯣꯛꯅ ꯁꯝꯅꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯈꯛꯇ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫